Ede aji la pra khobor janai di ase. Video shuru na kura agete apna ke ekta request ase, apna video tu important lagi ase koile apna friends aro family logote share kuribole napahori dibi. Moi la kam khushi pai ase koile like kuri dibi, aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai na rakhibi. Hodai etu nishina subah sham important news update tu miss na kurina sabole karne. First te ase, moi apni ke last week te koi dishe ki US laga President Joe Biden pra tu hoile dunia te alag alag leaders khan, moikhan laga Prime Minister Narendra Modi ke bi mili kena Summit on Climate te invite kura la tu dikhibole parishe. Etu laga opor te Ministry of External Affairs laga spokesperson Arindam Bagchi pra Friday din te koa ase ki Prime Minister Narendra Modi pra tu hoile etu invitation tu accepted kurishe aro tate tai attend kuribole ase koa tu dikhibole pari ase. Aro MEA laga spokesperson pra etu bi koa ase ki India khan pra tu hoile hope kuri ase kuntu Eastern Ladakh te etu India aro China kundugol jai ase aro disengagement tu already hoina ase. Tai khan pra koa ase olop olop aro alag alag kunba jaga te baji kena thakela Eastern Ladakh phale etu bi jaldi khotom kuribole hope kuri ase ena koa la tu dikhi ase. Tai khan pra koa ase India aro China majo te problem solve kuribole tu etu disengagement etu hi ekta solution ase ena koa la tu dikhi ase. Etu jaldi khotom kurina bilateral laga etu relationship tu hoile continue kuribole bishi zarurat laga tu tahan koi ase. Aro tahan pra koa ase ki alag alag through military aro diplomatic channels te pra tahan kotha kuri thaki ase, keep in touch thaki ase koa tu dikhibole pari ase. Aro the next ase, moikhan Nagaland laga NBSE koina thaki nishina, Central Board of Secondary Education, CBSE koina thaki ase. To moikhan Nagaland te bi etu laga under te bi schools khan thaki ase koa tu moi huni ase. To etu khan bi class 10 aro class 12 tu hoile exam thalibole ase, aro board pra tu hoile already schedule kurina ase 4th of May to 10th of June te thalibole karne. Hoile bi social media te alag alag bishi etia fake laga jai ase koi, aro students khan ke bishi confuse khilai di ase ena koa tu dikhibo pari ase. Etu karne apni khan confuse nakhabi, social media te ki jai ase, poila apni khan ke ki koise etu board khan pra, etu 4th of May to 10th of June etu hi ase koa tu apni ke etu bi janai di ase. Morom pra najana manu khan ke bi koi dibi, kila mane students khan confuse khaina aro study kuribole nohoi na, takhan stress hoi jabo. Aro the next ase, report hisab te koa ase ki ja kali Friday din te US laga capital kuntu Donald Trump thaka time te bishi dangor olaise jhamela tu hoile apni khan etu jani thakibo. Tate ekta unidentified manu pra tu hoile ahina police laga gari ke mari dishe koi, aro ekjon manu tu bishi jakham pai na murishe, aro ekjon ke bishi bia pra jakham pai dishe koa tu dikhibole pari ase. Aro police pra utu manu suspect kura laga tu hoile knife nishina dhuri kena bahar te olai pra tai ke morai dishe, bunduk mari kena morai dishe koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, Congress laga leader Rahul Gandhi pra virtual conversation te Friday din te koi ase ki khali tahan Congress pra hi najitia nahoi, hoile bi alag alag parties like Bahujan Samaj Party, Samajwadi Party aro Nationalist Congress Party, NCP kuntu koi, etu khan pra bi election tu hoile najite ena koa la tu dikhibo ase. Tai pra koa ase etu laga wajah tu hoile BJP pra pura institutional framework wholesale pra capture kurina ase ena koa la tu dikhibo ase. Aro absolute financial aro media dominance tu hoile BJP pra kure karne ase koa tu dikhibole pare, apni ke etu bi janai di ase. Well, etu tahan pra koa tu hosa ase kobole moikhan napare, aro moi pra tu definitely kobole napare. Hoile bi apni khan public khan pra hi jani ase kuntu misha koa ase, kun hosa koa ase, apni khan pra hi judge kuri lobi. Aro kuntu laga leader hi thik ase, nahole kuntu laga party pra hi apni khan laga kotha mane, nahole public khan nimite development kuri de, etu khan sai kena hi apni khan ketia ketia election ahile bi support kuribole tu bishi zarurat ase. Aro the next ase, Elon Musk tu hoile apni khan sob manu pra huni thaki ase, dunia laga sobse dhun ase. Hoile bi yate kunba manu confuse khai, aji tu hoile sobse dhun Elon Musk kobo, kali Jeff Bezos kobo, etu kina? Takhan tu hoile koa nishina sobse dangor business ekta tu tahan dunia te chule. To stock laga opor te tahan depend kore. Aji kotha kotha Jeff Bezos loss khai kena, etu Elon Musk tu hoile tai la stock te tai labh khaise koile, tai sobse dhun, tai laga dhun tu hoile, takhan laga dhun tu ek din pra bishi uthe, ek din pra giri jai. Etu karne ena up down hoi thake hoile bi, etu duita dunia te etia tak toh hoile bishi dhun manu ase koa tu apni ke etu bi janai di ase. To etu Elon Musk laga etu Tesla ekta gari electric laga vehicle thaki ase. Etu tu hoile tahan pra koa ase ki 1.84 lakh vehicles tu hoile first quarter te tahan pra etu release kuribole, deliver kuribole parise koa tu dikhi ase. Tahan pra expect kura la tu hoile 1.77 lakh thakise, hoile bi etu pra bishi tahan bikabole parise, deliver kuribole parise koa tu apni khan la knowledge karne hi janai di ase. Aro the next ase, report hisab te koa ase ki Bangladesh manu ekjon 19 year old, tai la naam tu hoile Raibul Islam koina, tai pra tu hoile Prime Minister Narendra Modi aro tai khan laga Prime Minister Hasina, tai jon laga pictures khan luina alag alag offensive laga ekta music video banai na ase koa tu dikhi ase. Mane tai jon ke insult kurina nahole ekta nahua laga ekta kurise koa tu dikhibole pari ase. Tai ke arrested kurise aro 14 years jail dise koa la tu police pra koa tu dikhibole pari ase. Etu karne moi apni ke alag alag incident laga example loi kena remind kuri thake ki apni laga hath te proof thaki ase, apni para thik jani ase koile, apni kun kun ke hoile bi fight kuribi, thik thak kam na kore koile, apni laga voice uthabole pari ase through social media kute para hoile bi. Hoile bi apni laga hath te proof nai, manu para koa laga huni kena assumption kuri na hoile, ketia bi apni eneka step na lobo lage, kile mane apni phasibole bishi chances hoi jai koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, staffing firm Xpeno laga data hisab te koa ase ki India te white collar jobs mane office te boina kam kura laga job kobi moikhan short para bujibole karne. Tu eneka laga tu hoile, February te tu hoile 11% thakishe ena koa ase, aru March te khali 1% he ase ena koa tu dikhi ase, mane bishi kamti hoi jaishe ena koa la tu dikhibole pari ase. Etu tu hoile koa nishina corona tu hoile ketia bhal hoi jabo aru ketia aru bishi bishi hoi na ahi ase, etu para eneka dukh pai ase koa tu dikhibole pari ase. Aru the next ase, report hisab te koa ase ki Guinea koina ekta West Africa laga ekta country ase, tate since 4th of March Ebola laga bemar tu ekta thurishe koa tu dikhibole pari apni ke etu bi janai di ase. Ebola laga bemar tu apni khan sob manu para jani thakibo, poila Africa te bishi bia para olaishe aru bishi manu murishe, etu laga bemar koa tu apni ke etu bi janai di ase. Apni khan bhoi nakhabi, etu olaishe olaishe bhoi nakhabi, hoile bi kina jai ase etu laga report hi knowledge karne janai di ase. Aru next ase, Taiwan te etu train aru truck lagia baji kura laga te tu hoile manu bishi increase increase hoina ahala tu dikhi ase. Aji laga report hisab te tu hoile 48 manu murishe koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, moi apni ke kali rati la episode te bi koi dishe ki ja kali Myanmar laga military khan para wireless laga broadband etu internet services khan bi bon kuri dishe koa tu apni ke koi dishe. Etu piche te activist khan aru protest kura manu khan para rati te ekta candle lit protest kura la tu dikhibole pari ase. Aru koa nishina etu laga maksad tu hoile military khan para tu hoile Myanmar te ki hoi ase etu alag dunia te khobor na punjabole koshish kuri ase. Hoile bi takhan para ekta text message khan para bi news tu hoile alag alag te punjai dishe koa la tu dikhibole pari ase. Aru ekta social media laga report hisab te koa ase ki Thursday din te bi 18 year old ekjon manu morai dishe koa tu dikhibole pari ase. Aru ekta Irrawaddy news website laga hisab te bi ja kali Friday din te bi charjon manu morai dishe aru charjon manu arrested kuri loishe koa tu dikhibole pare apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, etu laga khobor tu hoile mon dukh la bi ase, aru ekta hunibole bi ajib sa nishina ekta ase. India khan para tu hoile Thursday din te 14 year old Rohingya laga maiki, mane Rohingya tu hoile refugee ase, apni khan sob manu para jane ase. Utu maiki ke tu hoile Myanmar te pathabole lui jaise ena koa la tu dikhi ase. Hoile bi etu Myanmar laga authority khan para tu hoile gate khuli dia nai border te, aru accept kura nai. Enia la situation te etia iman bia ase, tai ke nalobo ena koise koa la tu dikhi ase. Etu piche te aru tai ke Manipur te hi aru rakhibole ase, bohibole dibole ase koa tu dikhibole pari ase. Etu la opor te alag alag manu para bishi etu alag alag society na hoile alag alag etu bodies khan para tu hoile against kura la tu, criticize kura la tu dikhibole pari ase. Report hisab te koa ase ki bishi etu Rohingya laga refugees khan tu hoile Bangladesh te aru North East te, specially moikhan India te bi ahi kena 1 saal 2 saal para shelter loi ase, takhan chupai kena bohi ase, na hoile takhan safety karne bohi ase. Hoile bi enika hua laga tu hoile Prime Minister Narendra Modi para tu hoile etu tu hoile ekta security threat ekta enia mani ase, etu karne takhan ke bohibole nadiye ena koa la tu dikhibole pare, apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, report hisab te koa ase, Zeliangrong civil organizations khan para tu hoile Government of India aru Government of Nagaland khan para tu hoile 22nd of March te kuntu tinjon innocent manu morai dishe, etu laga opor te etu laga criminals khan kun para etu morai dishe, kun khan laga hath etu ase, etu khan arrest kuribole laga te lack of will ena koa ase, mane bishi mon nadia nishina dikhibole pari ase ena koa la tu dikhibo ase. Aru takhan para demand kuri ase etu la opor te jaldi hi etu justice anibole karne, aru takhan para National Investigation Agency logote thali bi etu la opor te probe kuribole karne, etu la opor te investigation kurina kun khan para galti kurise etu dhuribole nimite koa tu dikhibole pare, apni ke etu bi janai di ase. Aru the next ase, moikhan Nagaland te bishi deri para corona laga bemar tu naulai na thakishe. Hoile bi S Pangnyu Phom Health Minister para jakali tai la Twitter te update kuri ase de, jakali bi 16 positive test kurishe kola tu dikhibole pari ase. Tate Kohima te para 13 aru etu Dimapur te para tinjun kola tu dikhibole pari ase. Etia moi apni ke Nagaland laga corona status tu jaldi hi janai di ase. Aji tak moikhan Nagaland te etu laga bemar para manu lagia tu 12,361 manu lagishe. Hoile bi 11,980 manu bhal hoi jaishe. Aru etia tu active cases mane etu laga bemar para moikhan Nagaland te lagi na thake tu 132 dikhai ase aji laga report hisab te. Aru 81 manu murishe kotha apni ke etu bi janai di ase. To aji laga khobor iman ta thaishe, hoile bi jodi apni kiba doubts ase, na hoile ba kiba moike suggestions dibole mon ase, kiba hudibole mon ase koile, niche te comment section te likhibole request kuri ase. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe, pray for the world, Khonalem, Nagaland.